Limbad na oras yung manen papagayam, itarog daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may sa manen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito ilayang channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ti babaya na kapuraw. Agdan, nakasarita. Amor tinagan na. Kamaw dyanan na. Makasaritak matlangan. Ha, dayjay, pumanawan. Mabitlay! Mabitlay! Babaya na kapuraw! Mabitlay! Di ka kumagbutan. Sana kada ka sa tao. Si kagayam ti kanayon ko makita dito'y anak kapuraw. Ngumintong gandatak ti masidagkan ka. Awan kan. Saan ka na makita? Kat awan sa bali ang makitak. No di day ta sabong tileryo amaris puraw. Anya ti maipahay ko kan ka? Nagpintas ka. Anya tinagan mo? Crisanta? Crisanta? Nagpintas anagan. Akas iti kinapintas mo. Sige, inakon. Mapit lang, Crisanta! Saan ka ba pumanaw? Pangasip! Agsubli ka! Naimbag nga orasyo, Senyora Lorna. Kastamot kan ka, kabsat. Itaman pa nga umay kayo dito asyenda, Senyora. Ginundaw ay akong ti kaawan da Pedro. Awan mo't gamit ti araramidak ija mansyon. Iso ang nalagip ko ti sumarungkar ditoy. Kabailam ka di ti agpag na, kabsat? Ay, uwen Senyora. Kabailang. Nasayaat. O sige, umay kagarod ta agpag-napagnata ditoy. Kaya't ko ti agpag-napagna diti asyenda. Ay, uwen, Senyora. Ala, umay kayo ta mapantayo iti kanatengan. Kagpasan na, mapantayo kadagiti ayan ti prutas. Bareng adda na loom kadagiti papaya, abukado, ken dagiti mangga. O sige. Aginanata pala ang iti sirok to'y mangga. Uwen, Senyora. Taurayan taman ni Pijo nga nagpuros iti naloom amangga. Wan. Ay nasamit siguro tinaloom amangga. Ta natural ti panagloom na. Naloom iti puon na. Lakit di Senyora. Ket pasigan nasasamit dagiti mangga dito'y asyenda no kasta nga agloom da. Kasta? Nagmayat gayam ditoy. Nagpatinggak lang amin iti farmhouse. Tadinak mat palubusan ni Pedro nga agpag-napag na ditoy. Ay, kasta gayam. Ay, uwan gayam, Senyora. Nagdaman damag kada kayo. Anya dayta? May papanman iti apo ko daydi Senyor Juanito. Nga anak daydi Olivia. Ha? Malagip ko ide. Nga inagaw dagiti pasurot ni Senyor Pedro ti Maladaga ken ni Ursula. Anya? Binalagan da ni Ursula. Alpasan, naagaw dati ubeng. Kunada, asaan niya pakpakita pa dito'y Buena Vista. Iso aday jay, imanawan dito'y ni Ursula. Kasta ka di. Tipag si Daawa. Apay ngay, ngawan ang nakikitak dayjay nga ubeng. Nilang met Alex didimakkel kada kayo. Ha? Kwa. Oh, apay nga aging gaita. Kat matakamat pay laang dayjay nga ubing. Manun atawan tinapalapas. Senyora, ayan nga iti anak daydi Olivia. Kwa. Adda ija syudad. Inampon tibak ng a pamilya.
Anya, inampon tibak na nga pamilya? Wan, kasta nga paiso. Ay, kastangayam. Ikat sapay ko mga rodatan na saya at ti kasasaad tayo dyan nga ubeng. Senyora Lorna, aging gaita kat saan pa'y lang anaamuan. No asino tinang tambang hindi kada Senyor Juanito. Kasla linipatayin dagiti tao dahil apagtang. Maging gaita. Jak maikat iti panunot ko. No asino ti atap ko ang kriminal. Day tati kinapudno, senyora. Saan ang maikat iti panunot ko? No asino ti kriminal? Apay, sino day nga atap mo ang kriminal? Kuha, senyora. At damat laang dito'y Buena Vista. Kahit naturay at tao. Ngamjak mabalin nga ibagakan katinagan na. Ngaputa awan ti pamanagnak ko. Kano daman bilang. Kay kayat konti agulima. Ngaputa jak matlay da kabanglan. Kati daw dawat ko iti Diyos. Sapay lakuma. Tatartarabayan na ti uping nga anak day di Olivia. Na isunto ti mangsingir iti kriminal. Anya. Adto ti merienda, ma'am. Siya akong tinangin sa gana. Ma'am? Agpampanunot kayong sakit di, Kuha. Anya ti pampanunutan niyo, ma'am. Daka di Senyor Pedro? Saan? Jubilarde, mabalin ka di ako yung ganak amapan itidayjay aturot? Uwan, ma'am. Sige, kuyugan kayo. Agam sakbay na. Agmerienda kayo pa'y. Amangan numabisinan kayo itidalan. O sige, katagyamanak iti merienda nga insagana. Naklaat ni Senyora Lorna iti naibagakan ko na. Nga at data pag-akriminal, iti panakatay da Senyor Juanito kanti pamilyana. Patsyag launay, ani Senyor Pedro ti kriminal. Uga po ta isulang tinaranggas dito'y Buena Vista. Naranggas da kadagiti pasurot na. Kat no isudaman ti kriminal, mausig danto. Ay, nabanuga kasi mang at itinay ito'y aturod. Ano kay kasta? Mabang aranak, gapo iti malang abko a presko nga angin. Magustuhat ditoy. Kung nagtumot amay ayaw kayo dito, senyora. Pugno daita. Jubilarde. Sikat ti pinusgan ni Pedro amang kita iti asyenda. Kabailam ka di matlaan ti trabaho. Uwan, senyora. Ken babaan ti pa nagtitinulong mi kadagiti padak at trabahador. Mapasayaat mi ti trabaho mi. Di mi baybayan dagiti mulmula. Nasaya at no kasta. Senyora. Itay pa madlaw ko akasla na unag ti pampanunutan niya. At ang sakit di parikot yo. Ako. Awan, Barok. Awan. Naglawa ti asyenda.
nakalawlawa. Kat dakkel ti mapaspastrag ni Pedro a kwarta. Senyora? Ngam, saan na amasakupan amin daytang asyenda? Ha? Nalawlawa ti asyenda amasakupan day di kapsat na. Daydi? Wen, day di Juanito akapsat na. Natayda asa nga pamilya. Gaputad na ng tambang idi kadakwada iti dalan. Kat awanan asi a pinatay na ida. Anya? Ni Apo Diyos laangan ti makaammo. No asino man dagiti kriminal. Itulod kayo ni Mansion, senyora. Agyaman hak. Siya kung tag-drive iti kotseyo. Agyaman hak, baro. Mabit lang, senyora. Tayo lukat ko tiri daw ti kotse. Umunod kayo, senyora. O sige. Ad nadamlang ti panagmaneho, baro. Ayun, senyora. Tulog mo gayam ni Senyora Lorna de Mansion Barok. Nasaya at mata. Nay, at iti tsaam. Agyaman na kapong. Intulod ko ni senyora. Ang sa anak-anak bayag iti Mansion. Nasingpert ni Senyora. Awan ti dakas nga ramid na. Saan akas kin ni Senyor Pedro Narangkas. Apong? Madlaw ko nga idi agsarsarita kami. Kat napaulimag. Gaputa imbagak nga daatap ko. No asino ti kriminal. Anang papatay ide kada Senyor Juanito kanti pamilyana. Ha? Juan? Nasauday ta ni senyora. Idi adda kami di turod. Kunana anatayon ti kabsat ni Senyor Pedro. Apay apong? Adda ka di amoy may papan iti daytoy abanag? Baro, amok ti si bubukal na pasama. Ngam, jak amo, no asino dagiti kriminal. Ang kunayo nga datap yo apong. Wan, ngam jak mabalin nga ibagakan ka. Ha? No pa'y jakon ibagakan ka. Ta idaw-dawat ko laangan iti Diyos. Nga isunton timang dusa kadagiti kriminal. Amok laktan. No asino ti kunan nila kay Luis nga atap na iti pan nakatambang idi day di Juanito. Ken ti pamilyana. Amok at idakdakamaten nila kay Luis nga atap na. Kat ni Pedro. Ngam di nala maidiretsa nga ibaga kanyang. No ni Pedro ti atap na. Apay adi na impakaammo kadagiti pan nakabagi ti lintag. Sabagay. Amok amas pilyen na laangan ti agulimak. Nudumteng tuman ti tiyempo amausig ni Pedro. Masapul laang abayadan na tinagpasulan na. Jak konsensyon ni Pedro. Tamok matadakas ti inaramid na. Ibibailaan apang panunutat ito abanang. Ipudnok nga takin ni Jugilarte ti kinatao. Ngam na ibagak day takan kwa na.
Anya ti mabalin nga ibungan na. Nanang! Ha? Jubilar di anak ko. Ay nakinalaat na ka. Diyak na puutan tiya asidag mo. Anya ti pampanunuto nyo dito parangan. Ha? Kwa? Sika anak ko. Kailiw ka namin. Uray siyak nanang. Kailiw kayo ngaten. Oh, apaya si marungkar ka. Awan ka di trabaho. Ginundawayak ti kawan da Senyor Pedro nanang. Ken kastamat dagiti pasurot na. Nagpasyudad na ngamin. Iso si marong karakmatan kada kayo. Kasta ka di. Kat, kumusta ka mat iji asyenda? Nasaya at mat nanang. Ala, umay ka anak ko. Mapanta di takalapaw. Ta isaganaan ka iti merienda. At dalining tak asabakan kamote. Sige nanang. Nagbanglo da ito'y tiyangain sa gana mananang. Un anak, napan ko inala day ta di tabantay. Makaagas day ta atya. Kandalusan na pa'y tibagi. O ala, mangan ka itinaling ta asabakan kamote anak. Uy nanang. Nanang. Adda ko madamaga kada kayo. Anya day ta anak ko? Ayan ka diti amak. Italanga damagak da ito'y kada kayo nanang. Ayan ti amak. Si bibiyag ka di pa'y? Kwa anak. Sipod nga minubingak. Saan nga nadakdakamat ti may papan iti amak? Si bibiyag ka di pa'y nanang? Apaya saan tayo akadin na? Kwa anak. Ibagak matatipod no kan kwa na. Nga isukat anak day di Olivia Liberio. Ibagayo ko mano asino ti amak nanang. No si bibiyag pa'y. Kaya't ko amakita. Kwa anak ko. Asino ti amak? Kwa. Awanan ti amam anak ko. Imusayan idi maladaga kapaylaan. Nanang. Day tatipod no anak ko. Iso anag may sa aklatan anang padakalkan ka. Katima ko na. Nasimpat kang anak. Tauray awan na bangunam nga ama. Nga iso kumati katulungak anang padakalkan ka. Kat nasimpat ka. Sa anak anarigatan anang isurukan ka. Nanang. Kat ituloy mo kumaday ta kinasimpat mo anak ko. Saan ka kumangag balbaliw? Oo, nanang. Nasaya at anak ko. Laglagi pam at inasaya at atao. Kaay-ayo ti Diyos. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay, napadlog ako. Yamjak pa'y lanpas na ito'y daldalusak. Bakit akon talaga? Nanaka akon mapanog. Apong Victoria! Ha? Kwa? Ay, sige, ta ituloy ko ti agdalos iti roo. Agiro utak. Agina na kayo pa'y apong. Ha? Agina na kayo pa'y. Nabannog kayon. Ay, kwa nga behin. Kababain mo't no aging inana akit din maro. Agina na kayo Nabannog kayo nga rod. Ay na. Nasaya at ka talaga, baro. Saan ka akas ka dagiti pasurot ni Senyor Pedro? Basit la abidtot me. Saplitan da kaming itilatigaw. Saanak akas kadakwada apong. Agyaman na. At dati kaskan ka. Ana saya ti panagpuspuso na. Kat maawatan da kami lata trabahador. Nasaya si kati pinusgaan di Senyor Pedro. Akatalag dito asyenda. Saan adagiti pasurot na aranggas. Di kaya agdanag apong. Tadak amang protektar kada kayo. Ket, saan ka kayo maranggasan da doro ken baldo? Ay,
Makabanog ti agbiyahe. Oh, kumusta ti ipapanyo ija syudad? Mayat, Lorna. Simurot ka kumangamin, tapno nakapasyar ka kuma. Oh, Ay, aginanak pa eh. Kalpasan na, inakto ija asyenda. o sige. Aginanakan, Pedro. Kakabsat! Diyo kumapaypayan dagiti pagay. Bugawin mo dagiti tumatayak amang mangan ka dagiti pagay. Jubilante! Ingka mangawal ti kabalyan, tagkabalyo ka! Ha? Senyorito, naimbag na oras mo. Ingka mangawal ti kabalyon, agkabalyo ta. Senyorito, Ingka, jubilante. no isuti ko nan, senyorito. Sige, matungpad. Bajay na, senyorito. Agturong ijay turod. Surot at peta. Ya! Ya! Senyorito, kumusta ti papanyo di syudad? Mayat, nagatang mi amin dagiti kasapulan mi iti panagminas. Nasayat nga no kasta, senyorito. Among jubilarde? Kaya't kaya pagayam? Senyorito? Kaya't kakad kadwa? Agyamanak no kasta, senyorito. Kaya't kakad kadwa? Nupay kasta? Jak kayat timakong kontra. Uwan, senyorito. Iso ati kayat ko, iso timatungpal. Rumbang langag tong palak kada kayo, senyorito. Da kayo kat nga ti amok. Nasayat. Ala, kamay kan. Pumanaw tan dito iturod. Mapantan ni Jerancho. Kaya't ko timapan ni Jay. Uwan, senyorito. Da kayo ti masurot. Ada kayo at trabahador. Ayan, dayjay at jubilar. Ayan, medyo bulabe! Kadwa ni Senyorito Alex, di mo ako tinapanan dahapaw. Di jantre at jubilar. Taday talagpaspas siya ti amuna. Nagswerten ti loko. Naglagan ti trabaho na dor. Apalam manan baldo! Una, takasano, inagaw na ti trabaho ko ma. Siya kuma ti katalag dito yasan na, no saan adimtang dayja at tao. Ang buhay sikit di. Ulit kasalitan ni Senyor Pedro. Agsinukat kayo iti trabaho. Sanan, Doro. Santo maglang adungag ni Senyor. Noan niya ti pangadang na iso ti matungpal. Di na kaya ti mabibiyangan iti desisyon na. Basta, awan nga rin at baldo. Isuasan mo nga pamalan ni Jubilar ni. Intaan ijay farmhouse. Ang mga luhabdan ni Senyor Pedro. Manipot ijay pansyon. Senyorito, naglawa talaga dito rancho yun. Huwag na daw tayo jubilarde. Dagami ti kalawan iti rancho, kan asyenda iti ili nga ginaldo. Senyorito, Oh my God, mapantay ti na nga ito apasot to rancho. uwan, senyorito. Amigo Pedro, nasaysayat na dalalaki ang maisuro iti panagminas. At nakadi maya pa malalaki. Lalaki? Bueno, amigo, no ato ti tao ta nabibi ti trabaho. Ala. Ibaon ko na baldo ken Doro. Tagayab da iti lalaki dito asyenda. Good. Kat kaano ti papantayo di pagminasan? Intindigatan, amigo. Nasaysayat no ginanatayo iti husto, tapno diretsyon to ti trabaho. Sige amigo. Siga ti matungpal.
Kahit nuan niya tika sa pulang nyo dito ibagayo lang iti babaw nen dito farmhouse. Well, amigo, di na tama. Jari nila kay Luis. Baldo, agparparaspas iti tambak. Nasaya dagundaway, Doro. Nang talakay ti pangipapasak iti gurak, iti dayjay a jubilarde. Anya, teramidam kanila kay Luis. Pagang angawanta, Doro. Ala, asik gantan. Sige ba ito? Magangagawan tabay talakay. Ipapas mo kan kuana ti suron mo kanin jubilarde. Ay, nalpas kong tiara rabidag. Ay, napanugag. Lagay Luis! Sige, Doro. Yamon. Pasensyakan. Sikat ipangipapasan ni ti suron me. Kani jubilarde. Napon! Ito'y pa iti pangir ako ka. Sige. Isang tuloy na ito! Jubilarde. Ako ah! Nasayang na tandaan. Ita, sikan ti pagikaruan mi. Saanan aday ta alakay. Anya ti basol ni Apong Luis. Padangdangran nyo kastoy. Iso ti pagikaruan mi iti suron ni kanka. Lukas na karon. Siyak ti sangwa nyo. Saan ati awanan gaway? Nakari ka talaga. Doro! Kutara mo! Opsa! Nakangisi ka! Magsapay akong tal! Opsa! Amon! Tiyatulisi! Sige! Pumanaw kayong ditoy. Tanusa! Ang mga nobalsan kayo iti inaramid ko ni Apong Luis. Salbaday at jubilarte. Agasan, kamu nagayam ti agilisi. Namindwa kinugtaran, ngam nakalisi ti awan ng bayin. Mas dahawat nga ron, Baldo! Nalayan ni jubilarte! Kabalan na kan sabot na nalapanan! Dahil tati saan ang mabalin. No siya ti kasano na iti laban, tumbang adangos. Anya nga iti gaway na, no siya ti kalaban na. Apay mo ka rito iti boxing, Baldo! Kinain tayo, sino tinalalay ka na kayo? Aniyan? Talaga nalalay ka ng isa! Ipakita, Baldo! Paya ba? Ang boxing kaya! Kayo! Dungad kayo! Amin dagiti lalaki ang napigsang ang trabaho, umasidag kayo dito! Kasapulan ni ti lalaki nga trabaho ijay pagminasan. Di kayag danag! Kadakal! Ti sweldo yung to ijay! Nasayat! Sige, dagiti kayat na ti sumunod, o masidap na ngaroten kala kami. Sino tinangbilin kada kayo adito'y asyenda ti pangalaan nyo iti lalaki nga agtrabaho iti pagminasan, Baldo? Ni senyor, apay jubilarde, adda ka di reklamom? Ni senyor? Kasanon ti asyenda, lumaksayan iti trabahador. Di kan agreklamo pay. Kan, anya nga iti hararamidan. Di, agtrabaho ka. Baldo! Dahil ito yan, tinundaway mo! Ha?
Itaati kong taway! Ipakitam ang nalalay kanyang isip itilapan! Anya ti kayat yu asawen? Baldo! Anya pa'y later araminam! Kung para mo ta! Ipakitam ita kanyak, analaing ka iti laban a mano-mano, Jobelarde. Anya? Sana may parabang dahito yung aramidin niyo? Sano'y kamagayam. Awan bakal mo. Bakla. Sana may parabang dahito yung aramidin niyo? Kastagan. Pinanyo na jubilate! Ano sa? Siya, di makalaman! Sigurito! Senyorita. Ala, pumanaw kayo dito eh. Da kayo, dua. Sigurito! May kapatawad! Pasensyakan, Jubilarde. Awan na nyaman na, senyorita. Agyaman ang iti idadating mo. Sige. Masapol ngamin asarong karak dagiti trabador. Ato dagiti naskan nga aramiden mi ita, senyorito. Sige lang, Jubilarde. Apong Victoria, nakita ko din ni Apong Luis. Wan, adamat itay. Ngam nagawid siguro, Barok. Tamat tirik na na. Ha? Maditirik na na? Wan, Barok. Masakit sa amat ni Kakalwes. Sige, Apong. Panawan kayo, Pay. Inakitaan niya Apong Luis. Nagsublikan iti trabahong baraw. Ang mga nuwan niya pa iti aramitan dabaldukan ka. Apong Luis, ipakita kayo iti doktor. Sanan barok. Oras siguron. Tatno ipulang konti bukod ko abiyag. Anya? Lakay akon. Kahit nakasakana akon amatay. Apong, Ngam, sakmay na. Nagtakayak ko may pakakan ka, barok. anya day ta, Apong? Nasingpad ka, tao. Ket, amok, di ka ba alam? Ka ba alam, di lumaban iti kinadakas na baldo. Ngam, saan mula kaya't nga ipakita dayta kadakwada? Apong, Barok, napatag di asyenda kanya. Nauray pa'y rangranggasan da baldo. Hindi si bibiyag pa'y da senyor Juanito. Nasaya at da kanya. Isuda tinang tultulong iti day di asawa. Iti pan naka-hospital na. Ngam sayang. Sayang, tadi na itinalasatan. Ti sakit na. Kat pimusay. Sayang. Nasingpad nga amo dahil di Senyor Juanito. Awan, ti makunagan ko na. Isuasaan ka pumampanaw dito'y asyenda. Sa laknibam dagiti trabador. Iti kinaulpit da Senyor Pedro. wala, Apong. Jubilarde Barok. Saan ako kwa amin ni Senyor Pedro ti Hacienda agraman ti rancho katrumpang
na maisubli ka da Senyor Juanito ti kukwada. Anya? Agparparik na kanyak. Si Pipiag ti anak day ti Olivia. Ti anak da Senyor Juanito ken Senyora Medrina. Ha? Jackson mauray ti anak ni Olivia. Sayang, di akon makasarita pa. Kaya't ko kumangay baga nga iso ti kakaiso nang agtawid. Iti aming asanikwa ti pamilyada Aliberio. Apong Luis. Pero ipaghagtay kan ka. Ngam, kaya't ko nga ilimad mo kuma. Gapo, tawan ti pamanagnag ko. Anya day ta, Apong? Pero, natay day ti Senyor Juanito. Nagraman ti pamilyana. Gapota. At kanang tampang katakwada. Anya? Kat awan sa palingatapag. No ti mismo akabsat na matlaang ni Senyor Pedro. Anya? Ni Senyor Pedro? Juan, takas at tao dayjay. Uray agaramit iti kinatakas. Basta maala na lang ti kayat na. Kaya Diyos, awan. Kabsat na? Ang pinatay na? Saan na kabsat? Day ti Senyor Juanito. Tani Senyor Pedro. May salaan nga ampon ti pamilya Liberio. Anya? Barong, saan mo apampanawan ti asyenda? Aging ka kasumangpad ti anak. Tay ti Olivia. Uwan, Apong. Uwan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sige! Agsagana kayon, tayon. Lola, oresa! Sumurutak maten. Sarap, senyorita! Awan matlag, karon may dipit pagminasan! Anya? Saan ka nga umay, senyorita? Magpapandog ka lang! Sige. Nuday tati ko namdoro. Sikat itong palak. Ang yaman at senyorita! Dagam ti baga! Magsayatan mo't lang! Nasaysayat mo saan ka nga umay! Magpapandog ka lang! Sige. Intayon. Nakasaganan da kumpatre Napoleon. Barong, kumusta nila kay Luis? Agin inanan, Apong Victoria. Ay, no apay nga men, nga agtrabaho pa ilaan. Kaglakayan. Sano agtrabaho? Kunamlano teenager pa ilaan. Anya? Kasano? Ang banog mat iti husto. Ay, sa bagay, oray siya. Nakapsuta ko. Kat amangan no maipada akto mat kanila kay Luis. Apong, pudno ka diti ko na ni Apong Luis. Asaan ako ko amin ni Senyor Pedro tayo asyenda? Analawlawa ka no ti masakupan tayo di Senyor Juanito. Ha? Ikon, pudno day ta.
Gamjak kaya tapagsaritaan tayo na dito. Amang ano ada makangag. Narigatan, baraw. Kompadre, dito yung banda ti pagaramidan tayo ti pagkilingan. Nasaysayat dito yung asid iti karayan. Noan niya tibagan, kumpadre, iso ti matungpal. Amumat kanya, agtungtungpal aglatakan ka. Gaputa si ka, ti makamoy ti da ito'y atrabaho. Agaman at noon talaga ganyan kami. Ubing! Apa niya? Ako na kayo! Ipatakdap tayo dito yung pagkilingan! Tunay, punang. Kumusta tirik na yung apong? Apong, ipan kayo ti doktor itamadlaan. Maglon ko, di papanaw ko iti dahito yalubo. Saan apong? Di kay kumagsaw iti kasta. Agbyag kayo pa itinaunday a panawan. Urayak lang, di oras ko. Nakasagana ako. Nakapsot ako. Oras magtan, tapno aginanak, iti tumpal biyan. Apong Luis, Palubusan ako, baro. Basta ti may pagagkan ka. Saan ka kumangang baliw? Saan kumangang baliw? Di kinasingpad mo iti padam at tao. Nasayaat ka na tao, baro. apong, Saan mo abay-bayan? Di asyenda. mabang-aran at iti kadak dito'y tanap. Nalamis ti hangin dito'y. Agsubli-subli ti panunot ko ti imbagan niya pong Luis. Saan na kanon ang maurat ti anak dahi di Olivia Liberio? Apay nga takas to'y ti regnak. Diyak mawatan. Kwen. Interesado ak itimbagan niya pong Luis. Kat sanak na pumanaw iti asyenda. Aging gadyak mauray ti anak dahi di Olivia Liberio. Ti babaya na kapuraw. Nakatakder iti abay na iti sabong tileryo. Asiplak. Pumanawan. Babaya na kapuraw! Bakit lahat? Anyay tayong tinagan mo? Crisanta, Uwan gayam. Nalipatak mo ten. Krisanta gayam tinagan mo. Nalipatak pa yan. Gapi iti kinado ti pampanunutek. may saka ka di at trabahador di ta asyenda? Uwan. Sika. Apaya kanayon ka nga da dito'y tanap. Dito'y ti ayuyang ko. Tunggal umayap dito eh. Kasarsaritak dagiti liryo, dito'y tanap. Nagpipintas da. Uwan nga rod. Nagpipintas da akas iti kinapintas mo. Puraw ti maris da. Akas iti kinapuraw ti suot mo. Apay ka diya tunggal makita ka dito'y tanap. Ket nakasuot ka iti puraw. Kasto'y ti pag-aayat ko ako, lol. Maris puraw. Anya matira aramidem dito'y tanap. No anda ka dito'y. Agar kararaga. Ha? Wen. Nataltal na dito eh. Mayulok di agkararang. Makapabang arti umay dito'y tanap. Uwan ka yan. Ayan ka diti balayo. Dita baba, to'y tanap. Dita sa kanan ti bantay. Adda dita ti kalapaw mi iti apong ko abakat.
Amangan no kaya't magtagpasyar dita asyenda. Uy ka, ipasyar ka, Crisanta. Saanan? Saan ang kayat ni Apong ang mapanak dita? Nang runa ita. Ha? Iti niya po. Amangan ka nun ang paggada. Ken, apa ya tunggal asit gan ka edi? No, kasta makita ka ditoy. Ket, kilat nga pukaw ka. Ipagharap ko na dakas ka tao. Iti di tadakkel ba to? At dati mabalin ang paglumangan dita. Kaya't mo sawan, inom mga anak? Wan, ngam no ita, saanan? Gapata na saya at kamatgayam at tao. O sige, umuna ako na ha. Panawan kan dito eh. Crisanta! Mabit lang! Saan ka pa pumanaw? Crisanta! Apong Luis, insan katan kayo tinalo mapapaya. Nasustansya da ito eh. Apong! Apong! Bumangon ka, tamangan kayo itinalo mapapaya. Apong Luis. Apong. Apong. Sana. Apong Luis. Apong! Anya! Ay Diyos ko! Natayad ni Luis! Oo na po. Imayak to may ko'y pakamu kada kayo. Agsubliak. Tasi kaswag ti bangkay na. Ala, manok! Asi ikasuwam! Takalpasan di pa nagretira me. Mapan kami iti kanapaw na. Sige, Apong Victoria. Talaga nga intuloknan. Nga talaga akasta. Di ta amin ti pagtungpalan ti tao. Dagiti amin a pinarswa ti Diyos. Apong Victoria. Huwag gayam. Impakaambom ka di na ito'y ijay mansyon. Uwan Apong. Adain baon ko amang ipakam mo. Nasaya at nga ron lukasta. Rumbeng ang maamuan da Senyor Pedro. Taisudan ti makaamo iti panakaitabon ti bangkay. San ko anam naman day ta Apong. Iswada tayo latan ti makaamoy ti panakaidulin ti bangkay. No kasta, natay nila kay Luis. Anya ko may talo na? Oh, kaasimat. Mabalin ka di ako yung ganak, Alex. Mapanta iti lamayan. Kayat ko ti makilamay. Anya? Diyak kayat. Da kayo lang, no kayat yo. Iho, kuyo ganak. Mapantamat makilamay. Jubilante, ibagam kadagiti trabahador, tasaan da pa'y nagtrabaho. Kayat ko nga amin tayo kat makilamay. Uwan, senyora. Kayat ko nga amin tayo kat makipagladingi. Uwan, senyora. Naimbag nga orasyon, ma'am. Agtsa kayo, pay. Agyaman ang balasan ko. Nagbanglon da ito'y at saka. Nagkapo ijibantay dayta, ma'am. Nasaya dayta iti salunat. Kasta ka di. Sige, ma'am. Tawarasak pa iti dagduma. O sige. Siyak, miss. Kayat ko dito, cha. Mabit lang, sir. Sige. Mangpidot kayo dito yung igam ko. Nagbanglo. Sige. Warasak pa iti dagduma, sir. Mabit lang.
Sir? Idi sumda ta Treng. Tagsarsarita ta pay. Ha? Mabalin ka din? Napintas adayan? Ay, kukwa, sir. Alan, idi sumunday tayo gamwa Treng. Sige, sir. Anya tinagan mo? Napintas adayan? Krisanta, tinagan ko, sir. Napintas anagan? Akas iti kinapintas mo? Sir. Mabalin ka diya dito'y kaabay ko agtugaw? Umay ka? Agtugaw ka dito'y abay ko. Ay, ko, sir. Agiwara sa ngamin iti tsa, Oh, saan mo adisturbon? O sige, balasan ko. Agiwaras kan, iti tsaa. Pasensyan, sir. Adon dagiti may makilamay. Manmanumat din tanda iti kataltalunan. Kadwan dagiti may nakilamay. Manong, agtsaan ka pa'y? Sika, Crisanta. Crisanta! Itad mo na itatre ka ni Jubilarde. Tayo sunti mangiwaras ka dagita siya. Sumurot ka kanya, tagayat ka kasarsarita. Ha? Kuha, saan na mabalin, sir? O may kan, di ka nagkadkad pa'y. Napintas adayag ang nakapuraw. Umagan. Saan na mabalin, sir? Idyak kayat. Anya? Senyorita, saan mo napilitan o di na kayat? Nuan niya timbagak. Iso ti matungpal. Mawatam, Jubilarde? Senyorita. Sige, tatumulong akpay. Mabit lang. Balasang anak kapuraw. Di ka nagpakipot pa'y. Pangasim, senyorita. Saan mo napilitan o di na kayat ti sumurot ka? Hindi ta kayo? Nita, di ka pumanaw! Rito, bayang kuman. Sige lang. Ngam, saan kan ang makapaluspos kanya? Babae, anak kapuraw. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Jubilante, apo. Ada ka din akitam a babae a nakapuraw. Ni Crisanta? Uwan, apok dayjay. Katsap sa bulag. Taapi adyak matan makita. Aday ti kalapaw apong. Ay, kasta ka day. Mangisagsagana day ti pagsasangwan tayong aglamay. Kasta gayam. Apong. Anya ti kunayo itay? Apo yun ni Crisanta? Uwan, Apo yung gayam ni Crisanta. inayabak ta tumulong dito iti trabaho. Tadyak makatulong baro. Dito yaklatan asidag tilungod nila kay Luis. Bambantayak ti naurnong nga abuloy. Nasayat no kasta apong. Naimbag ta na panunot yun dayta. Abantayan nyo ti abuloy. Uwan baro. Awan mo ti nakapanunod. Iso syaklatan Sige apong. Takita at da Crisanta dita kalapaw. Sige baro. Mabit lang, babayan na kapuro. Kaya't kalayan na makasarita. Di na ko malikligan, tasan kamot nga naan mo eh. Sir, Ita kalayan na makita. Apay, ayan ti balayo. di tala nga si Doug, sir. Tagyamanak nila kay Luis. Tano sana na tay? Saan ka kumamot anamang mo? Anya? Napintas ka. Naayayo at adagos iti kinapintas mo, Crisanta. Alex, umay kan. Agawid tan. Kaya't konti akinana. Sana bali tanang tedakmatan iti abuloy. Dakkel agatad ti intad ko. Umuna kayon, Lola. Anya, apay, agbati ka pay laeng.
Ingkamutan agina na. Saan tayo, Lola? Ngamin, kaya't ko naraman dyan napintas adayag. Ni nga Krisanta. Ha? Isungaw mo na kayon, Lola. Tagbati akpay. O sige, sikati makaam mo. Umunak nga rudan nga agawid. Umayak tumanan inton maudi arabi iti lamay. Apong, sa bali ti pa nagkitkita ni Senyorito Alex kanyak. Kanayon na kasipsiputan. Ha? Kasta ka day? Ay, saan ka ga umad-adayaw, apo? Dito ikalaan ka aduan ti tao. Wan apong, Kasaritam lata no asiggan na ka, apo. Tapno awan ti maibaganakin ka. Nga, saan ka nga umad-adayaw, ha? wan apong, maawata. Mabalin ka diti makikatugaw dito'y ayan nyo? Wan senyorito. Saan kayo gayam anak higiddan ka ni senyora? Nagawidan itay. Diyak pa kaya agawid. Gapot na kaya't ko pa yung makasarsarita ni Krisanta. Ha? Nana? Agam mo kayo kadiki ni Krisanta? Ako saan ba no? Italaang ang makitak na ito'y abalasang. Kasta ka din. Krisanta. Mabalin ka din nga itulog kayo nagawid ka? O ako ha. Saanin, sir? Kabaulat ti agawin nga may maysa. Itulog ka. Saanan? Senyorito, saan ngamin nga agawin ni Krisanta ay gingkain ton tabon. Inmay dito'y atumulaw. Kat agyan lata dito'y agingkain ton tabon. Kasta ka din. Sige. Ngam, subiyan kan to, Krisanta. Agawid akong Jubilarde. Ngam, adda kaya kung ibagakan ka. Anya ka di dahil senyorita? Ni Krisanta. Bantaya man na imbag, ha? No agawid, sipot ang tipagawidan na. Anya? Aramidam timbaga, Jubilarde. Kursunadak ni Krisanta. Kayat ko at tagikuhin. Anya? Agina na kabi, Krisanta. Nabambanugan. Bayam adag itimot daddo matimang isagana iti tsaa. Sana bale. Ito na daytoy. Kabaulan? Siya kung timang itulog kada kayo iti panagawid yo. Saanan? Nakababain matkan ka man ng Jovilarde. Awan ka rin ba nga pagbayanan, Krisanta? Sige. Adakan ka no kaya't na kami nga itulod ka ni Amo. Maudin da ito'y arabe apan nakalamay di bangkay ni Luis. Jubilarte. Una pong Victoria. Kat ito nagsapa. Maitabo ng tibang ka na iti Campo Santo. Inton madamdamapay. Umadon dagiti umay makilamay iti maudin agundaway. Daimbag arabe iyo. Daimbag arabe senyora. Umayak makilamay. Ita ka din ti maudi, arabi. Wala senyora. Sige, senyora. Panawan kayo pa dito eh. Tay nagtumulong nga giwaras iti tsaa. Sige. Sige na. No kasta. Last night ti lamay ita, manang. Wan senyora. Isuana saya at matay may kayo. Wen, manang. Datayo laan ngayon tinatda diti Campo Santo. Jubilarde barok. Intayo matan. Wala pong. Nakalidlitay apong. Awanan ni Apong Luis. Di tati pagtungpalan ti amin na pinarso ati Diyos. Manong Jovilarde. Wala. Pudno dita. Angam. Malidayana.
Gaputawanan ti imbilang ko a pamilya iti asyenda. Ni Apong Luis ti muna nakasiningad ko iti asyenda. Iso ti nang isursuro iti aming naramidak iti trabaho. Nasingpet ni Luis. Nakagagpay. Kan napatagkan ko ana ti asyenda. Wad mo dahi ta, Apong. Oray ulpitan dagiti pasurot ni Senyor Pedro. Saan lata pumampanaw iti asyenda? Bilibak ti kinapudno na iti day ti Senyor Juanito. Nasa unamat kanyak dahi ta, Apong. Ala, pumanaw tayo matan dito eh. Datayo lang ang tinagbati dito eh. Sige, intayon. Baliwan tayon to ti umay. Umay kan, Crisanta. Wan, intayon. Lola, asino ti makitam akakuyog ni Crisanta? Idinapan ka nakipamonpon. Ha? Kwa? Tika di babae ang nakabistida iti puraw, ti kunam a Crisanta. O Lola, Ni Juvelarde. Wen, iso tinakitak akakuyog na. nasaya at magnarad. Apay ka di. Kasla interesado ka iti dayjay ang nakapuraw. Talaga, Lola. Napintas, saan ka di? Nakapimpintas, abalasan. Makaayo ti pintas na. Wan, udno day ta. Amoyo ka di, Lola? Natignay ti pusok kan kwa na. Anya ti kayat mo asawan. Magustok dahi di abalasan, Lola. Iso biniling ko ni Jubelarde. Asiputan na ti pagawidan dahi di abalasan. Anya? Oh, iho. Amangan no pagang angawam day jay abalasang, Di mo kumaramidan ti kastakan kwan, Tamuok. Ado ti babay iti biyag mo. Ngam awan ti sineryosong kadakwada. Pinagang angawam laida. On, Lola. Sa bali ni Crisanta. Atayo gayam dito balayo. Medyo nabanugak Kaslak mo't laim muli iji tanap. No siya, nairwama kon. Inaldaw ang magmagnaak amapan ide asyenda. Biliba ka na kayo, Apong Victoria. Naandor kayo Panahon kayo pa iti parangan. Mangisagana ak iti inuman tayo. Sige lang, Crisanta. Apong. Awan ka di pa'y kaayan ayat ni Crisanta? Awan pa'y. Awan pa'y tinaibagbagana kanya kakaayan-ayat na. Kasta ka di, Apong? Maasyanak iti daita nga apok. Gaputan aksardengan iti panagadal na. Ngamen, awan kwartamay. Kaya't nati ang trabaho, tapno ang gurnong. Jak ipalubos. Kasta ka di, Apong? Amangan ngamen no adadakas ang mapasamak kenkwana. Bayat ti panagtrabaho na. Anya? Sobra ti panangyali kakakenkwana, barok. Iso ajak kayat nga ang trabaho. Agyan latan iti kalapaw may, tapno at nakatulong nga. Nang runa kat bakutakon. Kan kanayon ang mabanugak iti asyenda. Apong Victoria? Nasingpad ni Crisanta. Maka Diyos, nagagat abalasang. Apong? Jubilarte, barok. Mabalin ka di asikan ti mangkita kan kuana, inton awana. Ha? Anya ti kaya asawan, Apong Victoria? Bakit akon? Kat amangan, no sumaruno akto mataan kanila kay Luis. Anya? Di ka eksawi ti kasta, Apong? Nasingpat ka, barok. Iso ano matayak ton? Pang-asim, tadi mo baybayan ni Crisanta.
Ayan ni Jubilarte. Anya? Oras ti trabaho? Ngam awan tayo laeng? Sana ba pa rin tikas to yung araramitan na? Pasensya kayo, senyorito. Di magasak lang iti ang dagiti prutas. Ket nakita ka mabalinan na puros ang dagiti mangga. Tapno maila ko. Kasta? Mangibaon ako man iti agpuros, senyorito. Sige, makamo ka. Kat kalpasan beta. Umay kan tayo farmhouse, tagsarita ta. Uwan, senyorito. Pagkapsat! Agtitinulong kayo agpuros. Agtitinulong kayo. Dahil kita. Pakibagkat yun at ititiklis at pangikabilan tayo tinapuros sa mangga. Ay, di ka ganag. Ang pumindar na lang idan na eh. Agyaman na karot no kasta. Saya atin may trabaho may para kang ka, Jubilarde. Di mi kaya tamadaksan ka. Agyaman na kunay ha. Dakay ra pagyamanan may. Dinten ka dito yung asyenda. Kasi kati mangikanawa kada kami kadagiti naulpit at masurot ni Sir Pedro. At gapo iti data. Saya atin mi ti trabaho may. Tapno saan ka madaksan. Agyaman at kada kayo kakapsat. Apong, saan kayo kuman trabaho pa iti asyenda? Ta siya kumamot ng trabaho. Bakit kayon? Nakapsat kayon? Aginana kayon? Saan, Apok? Agyan ka dito'y kalapaw. Ta siyak ti agtrabaho. Saan abale? Ta sa anak mo't unay amabannog iti asyenda. Ta mabalin kumatlat ta ti aginana. Saan akas ide? Anas kan nga agtrabaho ak iti ustaw. Tano saan? Ulpitan dak dagiti pasurot ni Senyor Pedro. Apong, ken saan abale, Apok? Gaputa, adan ni Jubilarde amang ikanawa kada kami at trabahador. Agtrabaho aklat ta, Apok. Saan abale, takabaulakpay. Sige, Apong. Nuday tati ko nayo, iso ti matungpal. Dito yaklat ta kalapaw. Tapno ada agluto iti kaninyo. Agyaman na, Apong. Kumusta timbagak nga ramidam, Jubilarde? Namon ka din no sa dino ti pagnanaadan ti White Lady? Ha? White lady? Senyorito? Saan ka ti White Lady? Gaputan nakabado iti puraw? Pasiga puraw ti kolor ti bado na. Kuha, senyorito. Saan ka din ngayon bagakan ka si putan tayo dya, White Lady? Senyorito. Makumikong maknamin. Isa, jak matin na si puta na pimanaw. Anya? Pasensyakan, senyorito. Amangan mo't magliblibak ka lang, Jubilarde. Da kayo ti amo. Apay ka din may nagliba ka? Pues, kayat ko asa pulam tayo dya, White Lady. Interesado kami kan kuha na. White lady? Sa pulam, gapot ako sunada. Nalawag ka di, Jubilarde? Sige, senyorito. Aramidag timbagam. Diyak kaya ti matraidor, Jubilarde. Iso ano para kanyak? Kukwak lang. Kukwak lang ni White Lady. Nalawag ka di? Sige, senyorito. Matungpal ti kayat mo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Baldo! Senyor! Dagayon ti mapan ni Jem Mansion. Ingkay mga lay ti abasto tayo. Areglado, senyor. Naibusan ti makan ditoy. Isong agsubli kayo kinidoro Jem Mansion, tayong kay mga lay ti abasto tayo. Matungpang. Itamot lang. Pagtatan dito asyenda, Baldo! Wando. Kaya't dumagas na pa hindi tayan nagiti trabador.
Sino ti sa pulong, Baldo? Kaya't ko makita tayo dyan, Jobilante. Nagkagatal dagiti dakulang ko kankuan. Para patam ka di ba na yung kanagiting ganda? Juan, jak pa'y na yung papas ti sakit tinakam ko kankuan. Sige, Baldo. Duwata ka pang lubot ka ng Jubilante. Nasayat pa tatong dagiti na purusyo kakabsat. Maragsakan lakid dita Senyor Pedro iti daytoy. Lakid diya, Jubilante. Sige kakabsat. Ituloy yung aramidin nyo. Tayo ha. Naimbahan nga oras mo, Jobilante. Anya ti basol ko kada kaya. Jak pa'y na yung papas ti sakit tinakam ko kankuan. Lawang kakit. Sana ka lumakan. Iso ang pangasyo sa tingnan dakon. Lumabang ka ng gun. Apaya di kalimaba, Jubilarde. Apaya binaybayama din ang randa ka dagi dya pasurot ni Senyor Pedro. Binalas mo kumay da, agrog da. Bayan yung kakabsat. No binalas ko ida. Amangan nuray da kayo, kat may raman. Nga uray da ang randa ka? Agtapulak ang hinga makatapulak kakabsat. Basta saan kayo amay raman. Anya, nagbiiton anaibos ti Abastoyo. Nagado dyan nalayo ide. Ita, umay kayo manan mga ala. Wan, senyora. Tatay ko na ni senyor. Sige, ing kayo latangarod ijay kusina. Makamu kayo no anya ti alaan nyo. Agraman arak, senyora. Makamu kayon. Basta ilis tayo amin dagiti alaan nyo. Iti kasta, ang monto ni Pedro, no manok, ti gastos na. Wan, senyora. At da kayo kaya man, Baldo. Kumusta ti pagminasan? Mayat mat, senyorito. Ano kayat mo di umay ka pumasyal? Sumurot ka kada kami ti panagsublimi jay. Wala. Ken, wen gayam, senyorito. Saan ka di ang mabaling nga ayapak na ijay at Jubilarde? Awan maglang ti araramid na iti asyenda. Agin na laylay jay amang manmandar kadagiti tao. Baldo, bayamon ni Jubilarde. Wah, nagswerten na jaya tao, senyorito. Naglakat ti trabaho na. Imbes ko masyak ti adda iti pwesto na ita, angam saanan taiso. Anya? No apay pala nga simang bay day jay dito'y Buena Vista. Kas iti kinunak, Baldo. Bayam pa lang ni Jubilarde. Gapotad da ipaparamit ko kinkwana. Ha? Mabaling ka di amamuan, senyorito. Awan ka ni Jay. Ala, dagayan at minumitara. Inton bigatan ti panagsubliyo ijay pagminasan. Kat sumurutak kada kayo. Pag iso ti sasangat ko dito'y tanap. Mangrugi na sumingising ti init. Mayat ti hangin. Presko. Yan nalamiis. Di Crisanta ti nakatakter iti asidag ti dakalabato. Asit kak. Talaga pagayat nagayam ti umay dito'y tanap. Crisanta! Umay ka, Crisanta. At takder ta dito eh. Buyaan ta ti panagsingising ti init. Nagmayat. Nagmayat aboy buyaan. Talaga ka di pag-aayat mo ti umay diti tanap iti kastoy nga oras? Dayta tipot na. Pag-aayat ko ti umay dito eh. Sakbay as humingising ti init.
Kan sakbay alom na tinit. Boy-boya ti sisingising na. Kan ti ilalanak na. Ah. Kasta gayam. Katsi ka. Apay at gugustom ti umay dito'y ka na. Naisamak nga exercise iti tunggal parbangon. Aging gaan nalagip ko asang atan to'y tanan. Nga isong ti nakakitakan ka. Kasta gayam. Ipagarop ko na may sakay di nga engkantada. Anya? Gaputa kailaat kang agpukaw no kasta nga sitkan ka. Tagayan, aglembang kay ti sirok day tadakkel abato? Gapot ay pagarop ko idi ng dagas ka at tao. Ngam nagbitot ay, tanagsingpet ka gayam. Crescenta, mabalin ka diti makipagayam kan ka? Gapot na singpet ka, o manugot ta. Agyaman na ka? Anong tinoor ng anaba, amigo? At mabalidan nga ipagiling. Kasta ka di, amigo? Nasaya at lorno kasta. At dantun balitok ko. Bueno, amigo, yung maguray talaga. Tasaw na nalakat, tipan nakaproseso na. Isuanas ka, niya aguray ka lang. Magagaran ako, amigo. Kasi tinaw na kamigo, aguray ka lang. Sige, amigo. Makaurayak. Ken, agtalakakan ka. Nasaya niya mo, amigo. Abayin sang pagpoy napas tuto. Nasaya, no kasta. Pagkapayarak tayo mga ni senyor. Nasaya. Ket ni Alex, simurot ka di? Huwag senyor. Magpiritso di ka lakawak at tutukan no. Napamag ka no. Kahit matyakin na na. Sige. Mangisaga na kayo ni Timakar. Kastamot na ni Tiara. Tagayat ko, ti uminom. Aray di na senyor. Senyorito, ada kurang dito'y pagminasan. Anya day tabaldo. No kastoy madanon tirabi. Ada sapsapulay. Anya? Senyorito, kasla di umawatan ti kayat kung may baga kada kayo. Babae? Senyorito, babae. Apay, senyorito, di o kaya tamang isang kami iti babae dito'y? Apay kit dinasaan. Mabalingayam, senyorito. Pues, intong bigat mo lang. Mapan kami kinitoro ijay sentro ti ili. Ayin kami mangala iti babae. Tisalpan ka baldo sadot. Sampai at tumulong iti ka. Kunam no asino a boss. Naimbang pa'y ni Doro. Tamo na ti tumulong. Ngam, day talagman mandar ti amo ng aramidan. Kaslay ta. Nakabanikas man na namang manmandar kadagiti trabahador. Masurunak lang no kasto'y makikita ka. Na po yan. Kasla, masursulam kaya. Apay, sa balit eh, jartere tayo. May Baldo, kung ano sino ang nakapanigas, apayasan na tumulong iti trabaho. Kung ano sino ang boss, Boss na po yan. awan sa bali a boss dito'y. Nutilang da kami kini amigo Pedro. Isungay pagaman iti day Baldo, nagtrabaho man. Oo, boss. Makananan. Ang trabaho ka kalapal ta. Kung ni boss na po yan. Saan ka kanapon ni Panigas dito eh? Kagura na ter karamitan. Anya, Hindi na kaya ito panagpang-pandigas mo dito. Sige, alamit ka may sapagkalit at tumulong ka pa ito. anya. May saak a boss dito'y. Asak ti makalmawan ni Senyor Pedro.
Awan bibiyang daytaan Napoleon kanya. Tasaan nga iso ti boss ko. May salah nga tayo dito iso asaan akong dilay. Dayta, ibagam ken kwarna. Don. Astati ko na Baldo! Boss Napoleon! Saan niyo ko na napakisyagan pa? Naputasan na kayo tibos na! Dayo kayo pamula ito! Sabi kay ano na laing! Kastati ko na ano? Pues, makadamon na ito kini amigo Pedro. Boss Napoleon! Ni Baldo lang tinang bastos kanyak doon. Agsaga na kanyak day tato. Sana siya day tao arumok mo. Nang runan nukas na lang kankwana. Makita mo, amigo. Mangrugin, di ba nagdiling tayo? Oh, magsakan ako na, amigo. Di ti trabaho no kastoy ang naaliptag na iti trabahador. Puno na ita, amigo. Kaya't nasayat, mat. Tanala ka may suro na iti lalaki ang naggaboy di asyanta. Puno na ito, amigo. Kan ba isa? Talaga mapantayan na na yung bag. Kajak namin kaya ti bayan na bed niyang trabaho. Uray siya. Tanya ti serbi, ti bingay dano bilang. Isumay kami. Isama sa po ang naaliptag amin at trabahador. Uncle Napoleon, kaya ko ang maadal mo kasano ti panagproseso iti balik. Areglo ko, Alex, iho. Nung kanayan nga daka dito ay masursunod tumatla. Isama sa po naman tayo ang amin nagaraw ng iti trabahador. Iti kasta, makasulo ka. Una ka, Ngamin into nagangay sigang tumatla iti sumublat ang mga imaton iti na ito ang pagminasan. Alex, iho. Senyor, nasaysaya at sano at na babae dito'y pagminasan. Babay? Wan, senyor. Ngamin, may mayat no amin alalaki dito'y ket agtrabaho. No at na babae, iso dati agluto. Aginaw, kanaglaba iti kawas tayo. Sabagay, mayat day ta, Baldo. O sige, kayo agayab kadag iti babay. Kano, senyor? Indon bigat mo't laeng. O sige, senyor. Agayab kami iti babae. Uray 5. Sige, sana parikot na ita. Baldo, Senyor, amok asan aday ta ti kang runan a planom iti panangayab mo kadag iti babay ditoy. kwa, senyor. Agam nasayat latta. Ta makatulong da ditoy. Iso asige. Inton bigat. Kayo kinidoro ija asyenda. Ta mangayab kayo iti babay. Baldo! Ang batang dito asyenda! Wandoro. Ngam. Saan na dito'y ti pangalaan tayo ti babae. Tawan tinakita kababalasan dito'y. Pasigda babakat. Di isupi ay baba para kini senyor! Kanya? Baldo! Kita ati sumubat! Ni jubilate. Nasayat mananday ti agondaw ay doro. Baldo! Sa balik inagnan nito bilari! Saan na dito ayat na? Lumiklik-likan ti loko. Ala, umay ka. Surutan ta. Tayo paraman kumanan kan kwa na ti kugtar kan danog ko. Sige, Baldo! Ay bakit mo tilay mo itilaban? Umay kan. Tamangan mailimmangan na ta. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo,
di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Dabaldo Kandoro, kamkamatindak. Sa bagay, awan dagiti trabahador ditoy. Gaputa dada amin iti kanatingan. No kasapulan alabanak dagitado. Aramidak. Uraya kita ditoy. Antay ka lang. Hoy! Kulak man, ulik-liklikan na kami. Saan ka tumuray? Badlaw ko ngamin nakasladay bagayo kanyak. Iso nagsardengak iti panagnak. Takas taon ay matidarasyon ngay masidag. Anya ka diti may pay ko? Dahito iti maipangay ko. Kutar! Malabas ka yan. Anya tibasan ko kada kayo. Takas iter aramidin nyo kanyak. Dakang tibason mo. Kastoy gayam ti kayat yo. Tipilitin da kamang balos kada kayo. Nagpigsa. Ti kutar mo. Daytoy pa'y timaysa! Bagiti awanan bain. Magbutong damat lang. Mas dao da siguro. Pabinalas ko ida. No nasakit ti kogtar ni Baldo kanyak. Nasaksakit pa ti kogtar ko kankwana. Ket babayan ti kastangay naramid ko. Sandak tumot nga tan asaktan pa'y. Baro! Ha? Apong Victoria. Adda tayo gayam dita. Wan, ada aklang iti asidaan. Iti nakita ti panang kong tarday jay abantukan ka. Ha? Ngam, nasaya at tabinalas mo. Nakita ti panang tiritir na iti sakay. Gapo iti panang kong tarmukan ko na. Diyak kumakayat nga ramidan ti kastapong. Ngam. Tinilit dak alumaban. Nasaya at magtanaparmak mo day jay abaldaw. Ngam, madanaganak barok. Amok asaan na ka nga inggaan. Aging ga mabalas na ka. Nakasaganag apong Victoria. Aganad ka kadakwada. Uwan apong. Apay, anya tinapasamak kan kabaldo. Apay akas tatirupam. Limtag ti bangir aping-ping mo. Ako, senyora. Awan na ito. Sigurado ka. Wan, senyora. Apay nga adda kayo. Kwa, senyora. Ay, kanaksabi! Ito kan. Kwa, senyora. Ang sapal kami ti daduma trabador. Kasta ka di. Kat, kumusta ti pagminasan? Mayat-mayat, senyora. Umadanin ti panagapit ni Senyor Pedro. Iti balito. Adeta, nakaluto akon. Naimas ti si daan alinuto. Tay paborito ni Joe Velarde. Nasayaat ko man umaita. Tapno maramanan naman nanday ti linuto. Apo! Apo! At tao. Umayan! Sino ti masapot? Ha? Chocolate anak ko. Masikamat gayam. Kunaklano asino itayan. Kumusta kayo, nanang? Sika at talaga. Kundi apo ka pa'y. Ay nasaya at mananak ko talagawid ka. Kailiw kayo, nanang. Ala, umay ka anak ko. Apat iso, nakaluto akon. Tay si daon a paborito, delinuto. Sarsyado at tilapia, nanang. Wana anak ko. Kan, adamat ka natin na. Sige nga rin, nanang. Tulungan kayo nga kidasal. Apong Luis, tipong musay? Uwan, nanang. Luis,
Malagip ko tinagan day di nakasaritak iti alakay. Iti asyenda anapanak. Luis. Naglidayak iti wasto nanang. Gapo iti pupusay ni Apong Luis. Anak, Kat sakbay api musay. Ada kinid daw na kanyak. nga anya anak. Diyak kano pampanawan ti asyenda. Aging saan asumangpet ti anak dahil di Olivia Liberio. Olivia Liberio? Oo nanang. Iso kano ti kakaiso nang agtawid iti asyenda. Ken aminin asan ko dahil di Senyor Juanito. Kasta ka di? Iso adyak kaya ti pumanaw iti asyenda. No among niya kumaasi ka day at tao. Ti anak day di Olivia. Ado tinatakwatak may papan ka ni Senyor Pedro nanang. Imbaga amin dahi ni Apong Luis. Kasta ka di anak. Kan, kumusta ti panakilangan da Senyor Pedro kan ka? Saan da ka di matlaang anaulpit akas itar aramiden da iti datuma? Saan nanang? Ken kabalak asalak ni Banti Bagig. Isungawan asino man amang dangran kanya. Anak, Uray dagiti trabahador iti asyenda. Kabalak ida asalak ni Ban. Asan na ba ito'y? Dora. hindi. Awan mat makita ka balasang alabintas. Asig mat ang nag-aalas na kiti nakita ta. Mapay pa lang namin nagpili ka, Baldo. Natural. Naitay mat napintas ati pilyanta. Tapno adda Serpina. Sige. Uy, tamang lahat na dito pang squad. Ano tinatay, kay? At patantay na iti kwarta. Sumulot ng anagos. Baldo. Magpintasan di babae nagsansala iti sami. Napintas. Ayon ta bumabati tayong tablado ta isuti man sa kasarita ta. Babante ka nanda pa sila. Makita ti kinapintas na ita babae. Kukwak to na ita balda. Anya kukwak. Kukwak! at tuyan dagiti inumin nyo. Siya kon kinangkata. Agyaman kami. Mabayan ka din ako sa telepon. Sige, yang klip kon. Inuman nyo day ta arak nga order nyo. Yamin, nangin na day ta ang klase ni arak. Sayang na ti komisyon ko. Arreglado. Naimas. Tutsi ka, Mr. Porky. Inuman na din. Basta. Sige, ibusan niyo. Pasan niyo. Makatulog Sige, Dora. kat maalak to di agad. Nahimas sa talaga tiarak nga inyeg mo, miss. Talaga. Dito tayo ganti ko sa mga turot. Anya ti. Pasapak ka na ta. Aluray ka. Malagip ko at iayantay di rabiik at iti diskuan. Apay nga datan dito'y igit ti kalsada. Kat agsapan. Napultit kang sakit dito na ba? At saan to na naputan? At
Inyidatan ito'y igit ti kalsada. Ala, umay ka, Doro. Agway ka. Ti kwarta na gamta. Kita iti bulsa ti pantalon ko. Ha! Awanan! Awanan ti kwarta, Doro! Sabay! Kautot ti busak! Kasano na pasamak da ita. Awanan! Ito pa naturot na dito italan! Lalapit! Laga na nga ito porta na! Sayang pa ito porta! Asing kumel! Uray siya. Ina maribo ti adda iti bulsak idirabi. Ngam, awanan. Awanan mo na! Sayang! Ito porta na! Agsublitan ni pagminasan, Doro. Intong maminsan langan na sumapol tayo ti babae nga ipantay jay. Bad trip. Bagti pa tayo! Atam ni ti asyanda. Aglayuntan ni pagminasan. Bagot! Saan mo ka diya sa pulan ni Jovelarde? At pausa, may tinaramid na gan ka! Sampay nga ita, Doro. At ang tumatlang gundaway na. Libatak ti Jaski at tao. Magway na kumuktar ba ito? Magpigsa ti pa ng kuktar na gan ka! Uray ka ba nagtiri-tiri ti sakit ti kuktar na! Makabalik sanpay, Jaski ka. Anay ko! Kasano ba ratitan? Anya tiram ni din tambal to! Mayan papailang day jay at tao. Sige, aglayuntan ni jay pagminasan. Lola! Oh, sige dito! Agawit ako lang yung mansion. Okay. And at the beat asikasot ija siya. Sige lang, iho. Da kayo, Lolo. Saan kayo tayo agawid? Pampanunutan nga ron. Agawid ak. Hem, sumarukara ka dyan, sanda. No, kasta nga ron? Agidan tayo agawid, Lolo. Awan, senyor. Natakawan kami pa itikadami jay sentro ti ili. Agasam nga itikwarta ka na pukaw. Uray siya, senyor! 5,000 tinatakaw ka niya! 6,000 mat kanya, senyor. Iya. Dito tiganaban nyo, iti kinaarasabyo, iti babay. Sige, agtrabaho kayo. Tumulong kayo dito, tagawid akpay, iti mansion. Awan, senyor. Sige, tagur-urayan ni Alex. Agkulog kami, nga agawid. Agawan niyo ang gunay! Hoy! Siga, Porto! Di ka kundi bandigas tita! Tumulong ka may ngagbagkat kadagiti na ba? Ha! Isang paglalaki. Tagaslawan na nga ka. Gusto ko yan! Mayad na ni Balda! Kasi ako mangitaron kayo kuha natin bagay! Pagaslato na kayo mga! Nangag na ni Baldo tikong ko nakitay. Yung maging tutulog lang na itatao. Sige boss! Tama pa nag-itayan na! E magamang na di nagkarkaritan. Ang mga nagbabawin to iti o di na. At tuyan ti sweldo, Jovelarde. Agyaman ak, senyor. Kumusta ti asyenda? Nalpasan ti pa nagpuros may timangga, senyor. Naideliver pa yan kadagiti sigod asukyo. Masayat. Adami ni tilistahan, senyor. Mabalin nyo kita ang tilistahan. Ket, ti kwarta naglakwan mi. Impang kun di mansion. Makasta ka di? Dakalagata, jay inyawat ni Senyoram Alor na kanyak. Uwan, senyor. Gaputa swerte ita. Ken ado tinaapit tayo amangga. Masayat. Mala. Gaputa na pudno ka kanyak. Kat di mo baybayan ti trabahom dito asyenda. Nayunak ti sweldom ita. Ikan ka iti bonus mo. Senyor. Well, Jovelarde. Kat saan mo kumadatayalan ti panagtalek ko ken ka? Uwan, senyor. Mabit lang ha. Oh,
Atoy, nayon ti sweldo mita. Agyamanak, senyor. Kat dagiti trabahador. Awan kadimot lang ti parikot kadakwada. Awan, senyor. Nagagat damin. Awan parikot ko kadakwada. Nasayat. Ahon kayam. Impadamag kanyak ni Lorna na tayo nila kay Luis. Uwan, senyor. Kastagayam. Anyang arod. Iso ti apit na. Mala, agsublikan iti trabahom. Panawan na kon ditoy. Tagayat ko ti agpaangin ditoy sirok tinara. Sige, senyor. Kat agyamanak manan. Saan nasak ti kalabanon dayta a Napoleon? Nga po ta may salang adayo ditoy. Amangan no isalsal ko lagi ti usok a pangalalaan da iti napa. Anya! At talakang itim pagambal to. Uy, pay. Hindi uy, idamon na. Aginom ka, boss. Kastagayam. Pedring, boss, bartakan nyo dahi tiyapal to. Kalpasan na. Apo yun, tiramitan nyo. Ariglado, boss. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.